masih di lua, marapek kito ka dalam, dek bangku kito masih banyak nan kosong. Iya. Selamat datang, pagurau dari Ambalau Canduang, Ucu Tia, Da Ujang sarato jo rombongan, marapek kito ka dalam. Uda Beringin, Papa Maya. Oh, punyo awak. Ado lo punyo awak. Singgalang sayuran datang lewat di Ambalau Bandaro, Pulau Pariban datang baru alai, tibo alai ragu inyo, inyo alai dari Tali kakak pirantang, panjang lebar jalai banian mah. Ayo, alai, mau, alai, ragu, inyo, inyo, alai, Sabanta, masih di Singgalang samalam ini. Ucapan salamaik bagurau, salam suntuak dari TKJ Batam Group sarato jo rombongan bakandak lalu batas 100.000, gelek ka Singgalang janjang 100. Lansuang dipapanjang ka lagu nan iko, dari rombongan Pagurau Canduang Ambalau kaniko juo, Uncu Pia, Uda Ujang, Uda Baringin, sarato jo Apa Maya. Kabake mamak dunsanak nan ado di lapiak kaluek, sarato jo mamak dunsanak nan mamonitor di udaro. Salam terkhusus kabake mamak dunsanak kami nan dari Singgalang Saiyo nan lah hadir di lapiak kaluek. Barikuik, lansuang pulo dipapanjang ka lagu nan iko 10 ton. Ucapan nan samo, salamaik bagurau, salam suntuak kabake mamak dunsanak nan ado di lokasi kaluek. Sarato jo mamak dunsanak kami nan mamonitor di udaro, salam-salam dari Singgalang Saiyo. Angka Koto Channel, Mak Datuak Palito Alam Sati, Uda Iris Basa, sarato jo Abang Rudi Ambo, kabake mamak dunsanak kasadonyo. Dipapanjang ka lagu nan iko dari Dairi, Pagurau Kaluek kaniko juo, sarato jo rombongan mawakili kawan-kawan. Ucapan tarimo kasih sarato salamaik datang kabake Singgalang Saiyo, kabake rombongan Canduang, alah basilau lapiak kami nan di Kaluek. Kok kurang laweh tapak tangan, jo niru kami tampuang. Baitu bana pasan dari Dairi sarato jo rombongan. Papanjang. Dipapanjang ka lagu nan iko dari Mak Datuak Palito Alam Nan Sakti. Kok buliah pintak jo pinto, kami lai mambaok kudo pacu pulo dari Sigalang. Kok lai tando ati indak barubah, tolonglah duduak dairis basa di sampiang tukang sano. Jan mintak honor nak dah. Pandai dapin manabah, dek kecewa rombong, dek dari kanai tibo. Ilang baparangai tampak di ruang masuak maniko. Pai di manyo kini, yo kini. Sah. Dipapanjang ka lagu nan iko dari rombongan meja balakang, sasudah dek Amak Erni, tolong tikam dek bintang lapangan urang Situjuah. Barikuik dari TKJ Batam Group, Mak Ipin sarato jo rombongan, papanjang ka lagu nan iko, tolong tikam pulo dek Ama Rara, agak sapantun lai, papanjang. Dari meja balakang, TKJ mampapanjangnyo, diam balau kanado pulo. Di karambian manikah, sabalik pantau liat pulo. Oi, di manyo kini, yo kini. Salamaik datang rombongan pagurau dari Luak Nan Tuo, USA, sarato jo rombongan. Langsuang dipapanjang ka lagu nan iko dari Aji Sek, Dadal sarato jo Bang Iwan pagurau USA dari Luak Nan Tuo. Ucapan salamaik bagurau salam suntuak kabake mamak dunsanak di siko kasadonyo, ketek indak disabuik namo, gadang indak dilewakan gala, manumpang pulo pagurau Luak Nan Tigo di lagu nan iko. Papanjang. Hah? Dek, Den, jan satu lo bagi minta honor ndak? Honornyo lah tersedia. Oh, bantuan, iyo, iyo. Ayo main tuo dah. Lupolah kanduang salamonyo, kami mananti jo maso, di manyo kini, yo kini. Lamo tu. Masih kongsi 28. Baru pulang. Hah? Lah baru pulang. Iyo. Nah, tadi pulang. Hah? Tadi Padang tinggal. Nah, iyo. Ibu buat contoh. Iyo. Ibu panjang ni. Nama daerah Guguak. Langsuang dipapanjangkan lagu dari Uncu Pia. Dek indak ilang tu lah mangkonyo basilau ka lapiak kaluek. Papanjang dari rombongan Candong. Mak Ipin patah tambah 100.000. Amak lagu mulai baik. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Uda Ujang, bapasan kabake Amak Erni. Dek raso-raso ka lamo bana hari untuak hari Sanayan bisuak, mangkonyo ndak tahan gitu di ati. Basilau mamak langsuang samalam kini ka lapiak kaluek. Baitu bana pasan dari Uda Ujang. Papanjang. Wak, Wak Isan, salamaik datang, masuak gitu ka dalam, Wak. Uda Singo Barantai. Uda Singo Barantai, awak tuan rumah, masuak dalam. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Dedi, manumpang pulo di lagu TKJ Group ko. TKJ Batam Group ko, tolong tikam dek Rani. Cuma saketek pasan dari, dipandang-pandang, dicaliak-caliak, Rani ko batambah kamik, batambah gemoy, batambah rancak, batambah jilah juo. Nan Dairi iyo baniaik ka pulang ka Situjuah, lai indak takunci pintu ko Rani. Pasan dari Dairi, Bapak Uda Baringin. Anak-anak. Saketek pulo tanyo dari Uda Baringin, kabake Ena urang Batu Balang. Bakolah lupo sajo Ena jo Ucu samalam kini ko. Pasan dari Uda Baringin. Mamak dunsanak kami nan di lua, marapek ka Talang, Dai, Uda Ngulu, Mak Rajak, sarato jo Lansia Group, marapek ka Talang. Iko batua-batua bagurau tigo luak kito ko, Mak. Ado luak nan tuo, ado luak agam, ado pulo luak nan bungsu. Umbuah. Oi, dek pintu sajo. Pintu semua. Oi, mancari anak cucu. Oi, di ma yo kini, yo kini. Ah, pintu semua. Aia dalam saribu. Ah. Bamintak janjang saratuih, kandak baipin samalam. Samalam koi makan koi. Bia ganti ka sajo putuih, salai batang tinggakan juo. Matang baru kan lai. Baringin sakuci bodana, jauah cuti den talupo, batambah sayang nan ka lai. Jamilah tak baa bana, bedo mangicuah tahu juo, lai bedo kanduang mambeli. Sabanta, Ucu. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Ucu, batanyo kabake adiak nan sadang badendang ko, sialah garan namo nan sadang badendang kini ko? Awak dek pagurau baru, jadi alun tantu lai doh. Pasan dari Ucu, papanjang. Dipapanjangkan lagu nan iko dari Dai Mampai, Uda Ngulu sarato jo Amak Rajab. Ucapan salamaik bagurau samalam suntuak kabake mamak dunsanak nan lah hadir di lapiak kaluek, tarutamo kabake pagurau luak nan tuo USA sarato jo rombongan, pagurau luak Agam, Singgalang Saiyo sarato jo rombongan, sarato jo pagurau luak nan bungsu bana. Cuman saketek pasan kabake Ena, tikamlah dek Ena, cuman tolong sangkian Uda Singo di ujuang pantun. Papanjang. Singo barantai nan bek cameh, kami baduo akur sajo, lai akur sajo, eh, motai, oi. Jo Ucu Pia ko sasuai.